Number a royalong dolong ke mimi dera jok auto ka chingkoi bang phoreng a hu kesu Jinthong constituency umlapher rengsibon aklamalong ki kimpon mini stadium lapen indoor stadium amo ki bangwi Kisung ke phodet a hemtun atumpen kirap ka chohang Karbiang long life Karbi Prime Time abirtang ton pen archupanik tha Lakhaing korapli Diopani MEC constituency angkang kiparlo Siloni janadung number alang royalong auto kachingkoya jok auto driver pen bang pho sarpi maratung ahiring tangrak pen areng hu ke sonang posibirta riptun long Birta kelong duna tengki kedamtang aruni phai inkora player ni adaba por malom langso me pi pen Siloni jan ahithi an han ka chojordun ji aphan ihum a auto ke wang bom number alang roy check adolong katiroi bom ahut men arum klopit la soho driver pen bang pho sarpi mar basa pi terang pi hunali teron pi la pen vosik ingtipiatum ahiring tangrak pen areng hu sol to war kidam ke wang atum thekdun long si bang so auto la pen monit atum aphan humdun si a phi ke so baklang ponlo sita ke so ahir kang tangra ka jok Dimapur Civil Hospital along ansi ponthulo birta ke tok boma porahut anke kithi ke jang abirta abangke longpon pilang lasila bangso ahuni ke phonang kok laki labangso number alang royalong dolong ke mimi det pena joksi kisum phonang lo labangso dolong alama puthak ke damtang ahut penta ason akisum phonang bomlo laso puthak birta setami pipon bomlo setami piniarni anta Karbiang lo Autonomous Council pen labangso dolong kaselang ponji aphan masapta RD ki pipon ave ajoksi pinike lapuson kisung nang mandet lupusi Karbiang Autonomous Council atuma phan adai che enangji pusi ningje pon bokajan penanantirang Karbiang long lai Team Karbiang long lapen Karbiang Autonomous Council ke charipon Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang akimang pen pinangana hawara long ki pathuanat paprang dunang jipu akabor I penajok pinangan Karbiang long lapen West Karbiang long ahawar tin mate a constituency tin setami mini stadium lapen indoor stadium kimrang ponlo bangso penajok pinangan ahawara long abangke ke pathu setami chingthurdun bom asonsi thekponong lo Bangso jok Jinthong arisoe janga tum sitami la anso se ke pathuanat paprang dunang ji lapen ke pathuanat chingthur dunang ji pu ake mangpen umla phera hawar rengsibon aklama long sitami mini stadium lapen indoor stadium kimrang pon bomlo bangso mini stadium lapen indoor stadium dolo upen penangan Jinthong arisoe ejang mate ovekimia tum sitami ke pathuanat paprang dun pu pusi ning chethepon rintilo bonta pinyarni an bangso mini stadium along lapen indoor stadium along ke pathu ke charli ponlong ji kalisi bi chenong a hi pen akapreke langda mathai masi aviderlo basi bangso pena jok ke ongdung abang phu mate ovekimia tum ke pathu nat penangan katikuk du nanga sonsi thek ponong lo bonta kupia potsi bangso mini stadium lapen indoor stadium abangke Jinthong Sports Association a president mate amai phula pena secretary mate chun bangatum Kachelangdun kepangkre ajoksi lapuson keman iloma puta arjumeme alam lopusi ke ongdong bang pho bang phiatum ningje pon pusi birta nang pali Jinthong pen himari rong par Karbiang long lai
লাখাইং করা হিনি সারুবাথার এমএসি কনস্টিটুয়েন্সি কে পারলো সারিহাজান হাবিতিমুং আরঙামিকার লংরাম তিমুং আটানিংকন প্লিকেব্রাপ হিনি আলাংলি হেম সানুং কিদি বমহুত চিরিপ প্লুট পেন আংসং পেন নাংকে ক্লো আহির কাংতাং রাগাজক ননামাত কিসু চিলাং বম Sonsi alang litum dihin kadure thek tik pena joksi local MSC sangpi kadom terangpi EM Surjo Rongphar MLA Dr Numal Momin lapen Karbianglong Autonomous Council CM Dr Tuliram Ronghang Anparta kit he kiding atuma phan nangra vek tha pusi kachuningri padok ponlo lapen ningke mea bang phua tum jongsi ke rabdunji ningke hang do lepute la screen along ke paklang pon GP a number 8474090062 along humri ignon bosi alang litung pen chuning ripon em chụp kiếm nó tính chụp tìm bằng mặt xe tụi nó cái son cho luôn đấy mà cái đọc tụi này cái đẹp đó nó đi sang mình chụp cái kek bằng mặt xe như tụi nó đã chỉ nghe đấy đó nó ăn rất ngon đó ada kisah tamu pesan đó trên hàng đó operation di pulos kami di tentang kapal ini kemudian mak hingga bagian agensi enak no sare no la support operation yang ini tu ni yang mau tangga siri thabusi doktor hingga nak jiwa la senang ni mak cuni di public CM sa doktor tu ram yang dia lah beku musingan kawan jolan ni Sangti hidiban present terang Karbianglong live Nagaland along rialong khayang bong ke pachar vodut ahud Indian asorkar atum kuki okchumpran asong aphan archak pidunsi NSCN Naga Armu okso aphan ke parlen pusi People's Republic of Nagaland along Ministry of Information and Publicity pen aruniphai inkora ke thom surhini ra inkora clear ni akoi wanlu Government of India atum joy pen bidikang lim klemsi chepaklang klepin pen habit kilut risim kangtang ke ot asongang bong pacharlen lopusi National Socialist Council of Nagaland Ishak Mowa NSCN IM pen pherangkialong pangdakpon Indian Raikom Saikila pen kuki okchumpran asongang bong joy pen chirapsi Indo Myanmar ahoy malom NSCN aphan Karlen padolo puta pangdakpon Manipur along rialo Meiteis la pen kuki zo akhayang bong ron ke pachar vodut ahut KNA B lapen People's Defense Force mati PDF okchumpran asong aphan sorkar atum achak ki pidun ke longri arlo anso se soluk sodak ami ke hoilo puta akoi wanlo Government of India lapen NSCN angbong monsam apharman chingki bom aphita Indian Security Forces angbong Assam Rifles lapen para regiment atum kuki okchumpran abutung atum pen arlo chera bomsi nangke pachar woji aphan manglo anchotakali Kuki okchumpran atuma phan bom kaselam hai hui abidit anta pajur bom busi NSCM IM pen pachitak pon News report Karbianglong live Tang repini Karbi Prime Time berita ke lapuan sekang ton paniklo ajo kimi